Tim DKI Jakarta kalahkan tim Bangka Belitung dalam pertandingan pertama sepak bola putri PON 20 Papua pagi tadi. Gol kemenangan dicetak Carla Bio Patina Sarani. Sebelum ditonton videonya, jangan lupa komen, like, and subscribe. Nyet tombol loncengnya ya. Pertandingan perdana cabur sepak bola putri PON 20 Papua mempertemukan DKI Jakarta kontra Bangka Belitung di Stadion Katalpal Merauke, Papua. Terdapat sejumlah pemain timnas dalam laga ini sehingga berjalan menarik sejak kick. Pertandingan sempat berhenti ketika kiper DKI Jakarta harus mendapat perawatan karena bertabrakan sehingga harus diganti. Setelah saling serang dan tanpa gol di babak pertama, gol satu-satunya dalam laga ini tercipta pada menit 83 lewat gol Carla Bio Patina Sarani yang merupakan cucu legenda sepak bola Indonesia Roni Patina Sarani. Ya, Patina Sarani lagi gol. Patina Sarani mencetak gol. Pemain DKI Jakarta Patina Sarani mencetak gol. Untuk DKI Jakarta yang mencetak gol.